Регион ертӳҫин хушӑвӗпе ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнчен социаллӑ учрежденисем уйрӑм йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑласран ҫапла йышӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ҫул ҫитменнисене пулӑшу кӳрекен центр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Песенку про банки, песенку про крышки. Ку центрта тӑватӑ ҫултан пуҫласа вунултӑ ҫула ҫитнӗ вунтӑхӑр ача пурӑнать. Халӗ вӗсем тӑванӗсемпе телефонпа кӑна ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Центрта хӑнасене йышӑнмаҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем ачасен вӑхӑтне кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни куна центрта пурӑнакансем зарядкӑран пуҫлаҫҫӗ. Паянхи йывӑр вӑхӑта шута илсе пирӗн центрта пурӑнакан ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Шкул ачисем хӑйсен пӗлӗвне дистанционнӑй майӗпе ӳстереҫҫӗ, шкул ҫулне ҫитмен ачасем те ахаль лармаҫҫӗ, вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ, тӗрлӗрен тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн центрта «Хозяюшка» клуб ӗҫлет. Кунта эпир ачасемпе тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗренетпӗр. Ку ӗҫе ачасем юратса, килӗштерсе тӑваҫҫӗ, мӗншӗн тесен харпӑр хӑй аллипе пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ яланах тутлӑ. Каҫсерен вара ачасем пысӑк экран ҫинче тӗрлӗ илемлӗ фильм пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех центрта ташӑ каҫӗсем, концертсем, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Кунта килти пекех лӑпкӑ та тӑнӑҫлӑ. Специалистсем те ачасене хӑйсен чун тӗпренчӗкӗсене юратнӑ пекех юратаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан ытти учрежденире те изоляци йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. 31 организацире хальлӗхе 2700 32 ватӑ ҫын, инвалид тата ача-пӑча пурӑнаҫҫӗ. Интернатсенче, ветерансен ҫурчӗсенче 400 48 ҫын ӗҫлет. Учрежденисенче ӗҫлекенсен тата пурӑнакан ҫынсен сывлӑхне кунсерен мониторинг туса тӑратпӑр. Паянхи кун чир паллисене сотрудниксемпе социаллӑ пулӑшу енӗпе ӗҫлекенсен хушшинче тупса палӑртман. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра лару-тӑру ырӑ енне улшӑнсанах учрежденисем малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.